En Rusia, un grupo de científicos quiso descubrir qué había en las profundidades de la Tierra, y lo que encontraron desató miles de teorías. El Pozo de Kola es la excavación más profunda que el ser humano ha logrado. Comenzaron en 1970 y llegaron a 12 kilómetros de profundidad, pero un día, de pronto, detuvieron todo. La razón, hay quienes aseguran que escucharon gritos, como si vinieran del mismo infierno. Aunque los científicos lo niegan, el mito del Pozo del Infierno sigue vivo. ¿Quieres saber qué encontraron realmente allá abajo? El video completo está en YouTube en @n o puedes ir _7.